Away, my wonderful and amazing people. Hey, kasala everywhere. E don happen again. Hey, hey, hey. No be small matter. Yul Edochie no know where go for start again for this matter o. Una don see am say yesterday the billionaire MD of May Edochie, the way dem take fit go know the person wey come dey give am woto woto for e DM, e still be like a very huge surprise to Yul Edochie till today. My people, my people o, this man get court. E get court case wey dey take place from today. Now, wetin come dey happen? Na MD again don bring im own. Because remember say May Edochie no dey go dey even dey drag people wey Yul Edochie dey send come, make dem come begin dey drag May Edochie. My people, now Yul Edochie go dey go dey meet person wey May dey advertise for. E get as e be. Remember, the day wey Yul come outside, come drag May, it was all because Yul wanted people to stop to dey give May endorsements. Yul want make e be say a lot of persons stay away from May and refuse to endorse her. And now wey e come be say e come go check this man, come see am say the man na very, very big fish. Hey, hey, hey. My people, the thing surprise Yul Edochie to see am say this very MD na big fish. Does he have any business to do with May? No. But the problem is that because of the jealousy wey e be say e don overshadow our actor, e come make am no know say May no get business to do with the man. But wait o, wetin come dey give Yul Edochie the morale to dey go to the MD DM? According to the gist, some persons said that the MD dey talk am dey go, according to wetin we dey hear for the media, say no be only that message no be im receive. The moment when the matter begin dey spread dey go, some good ones also come write and say, "Ah, we want you, we want you." E say why some of them were coming for him, telling him to leave somebody's wife alone. He no get any business to do with somebody's wife. Anyways, before I continue with this gist, let me welcome my people. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs Official. My wonderful and amazing people, I welcome una with better style o. In case you have not subscribed to Patience Blogs Official, kindly hit on the subscribe button, turn on notification so you get notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate you all. To my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not hit the join button on our channel, don't forget to join our membership. And if you have joined, thank you so much, and may God bless your pockets. You will not lack. Now, let's delve into this gist. My wonderful people, no be small thing dey go on o. Eweleke. This man dey always dey follow May for back. Yul Edochie, eh? Im mission be say e no want to see say this woman progress. Anything wey be say e dey make May dey progress, the thing dey pain Yul. That is why if you are very close before, if you are a Nollywood actor or actress, you go comot, go endorse May, you be Yul, practically Yul Edochie enemy and Juju Austin's enemy. That's why you see say they turn Anita Joseph to their enemy, because say that one come dey support May and then come begin endorse May, she became practically the enemies of Yul Edochie and Juju Ekwensu, the husband snatchy snatchy. My wonderful people, hey, this one get as e be o. This one heavy, no be small. How we go take settle this matter? Because they say when the MD don see am, they come go trace the person. Na there, na they take know say na Yul. Why you go dey use account go dey write this man? I remember the write up wey be say we see for social media, wey come dey speculate round on the media. Na wetin dem talk o. They say the person wey write the MD come dey tell the MD say, why you wan go with person wife? Because say you get money, na im make you dey go for person wife. Leave person wife alone. But later, na that one na we hear. But later, when e become be say we come dey hear some kind of gbonge woto woto wey the person come dey talk, I believe that is the reason why the MD say no, he no go look this woto woto like just common woto woto. He need to give am to detective, make dem go check to know the person wey be say dey use this fake account come take dey drag him for him private DM. Remember say Yul Edochie don already first contact the sales girl, abi the worker. According to wetin we dey hear for the media, the worker now na him come tell Yul say he no go fit pass any message give him boss, because the matter wey concern am na how to sell the man product wey dem dey call Zandad Kitty Stains. Na him concern am o, my people. Na him Yul come say, all right, make he go kukuma go use another account. Just come take dey drag this man. This is exact thing that they were doing to May Edochie. They were always dragging that woman. They always went to her platform dragging her. Juju Austin was always doing it also. Juju Austin go go with fake account, go dey drag May for inside inbox, my people. May Edochie also talk about that when they go dey drag him pikin, wey they call Daniel, with that account wey they call Sandra. They will go dey drag May Edochie, drag pikin. Talk am say dem go kpai, no be the woman pikin go kpai. All because of wetin? All because of say dem dey see am say May Edochie refuse to give in to wetin they want. Because Judy Austin and Yul don sit down plan wetin they don plan, and May Edochie come say no to all their plans. As May say no, na one of the things wey come make Yul dey come media, come begin dey gallivant, dey shout, dey do anything wey he like, dey call himself the great man, dey call himself different different name, all because say he want to pepper May, not knowing say na himself he dey pepper. So when we go come media at that time, dey tell online in-laws say Yul dey go beg May. E come be like something wey dey strange for online in-laws to believe, because online in-laws dey see am say person wey we dey talk say dey go dey beg May, that person e dey come on the media, come dey jump up and down with Juju Ekwensu, the husband baba. My people, right now, right away, the thing wey dey go on now, they say the Yul Edochie himself, he dey very very surprised o. He no expect say this very person wey be say na him be the MD of May Edochie go fit do wetin he dey do. My people, no be small thing o. Hey, they say the MD, wetin make the MD go begin go dey look for the person wey give am woto woto for in the direct inbox was because of the type of thing wey the person come dey talk. They say the MD look am say no, this one no just be those wey dey come pass by to drag person. This one na bad person wey be say is either e know him or e know May Edochie. Now say, ah ah, na wow, what kind of woto woto reach that one? They say no be woto woto wey you go tell am say leave my wife alone o. No, e say the type of woto woto na the one wey be say e go dey make person heart dey make ikpiki ikpa, as in your heart go dey beat fast. That's the type of woto woto wey you go give the man. As in after thorough checkup, after thorough checking, they come see am say na Yul Edochie. According to wetin we dey hear for the media, they say right now Yul Edochie, he no know where he wan for start. E dey beg the man. They say na beg e dey beg am. Some persons wey be say they know Yul Edochie very well, they don begin dey contact the very MD to tell am say, ah, abeg o, ah, we think say na just blogs na just dey carry am like that o. Please o, if there is anything wey be say this man do, abeg forgive. E get court case to answer. Abeg, no vex, let go. E no go fit do anything. Na just jealousy na im make am dey do all these things. Abeg, make you no vex. They say na wetin Yul Edochie don send some people make dem go help am go dey do right now. Now say wetin go first of all make you go dey drag that man? E near you? No be about im own business im dey after. The man no get any business to do with May. Na promotion na im May dey help am dey promote im business. E no concern am. Na online in-laws dey project this relationship on them. May Edochie did not say meet my bobo. She did not say meet anything. She say meet my MD. Ah, that one na just make you comot go dey begin go dey write person wey no do you anything. It doesn't make any sense. Wetin come be the type of thing wey Yul Edochie tell this MD wey come make the MD come say, eh eh, make dem go do thorough check on that person to know who do am? Which means the type of statement was very very heavy. Now dem say Yul don dey send some people make dem go help am go talk, because Yul no expect say the man go go to that measure of looking for the person wey be say e give am woto woto. Because na so dem take go dey do am for May Edochie o. This is the exact thing that Yul and Judy always do to May Edochie. They will go dey drag the woman. Dem go dey use fake accounts, dey drag May anyhow. Now, dem feel say na everybody na im go quiet like May. I go leave am for here. Drop your opinions. Na Patience Blogs na im dey bring the update. Catch you guys in my next one. Bye bye.